Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Rapor lor lanket konsernan lorganizasion Hajj inn rann piblik azordi. Rapor la propoz bann mezir korektiv e enn nouvo prosesis pou anrezistre bann pelrin. Blansiman darzan, se enn term ki nou tande bien souvan e ki nou trouv bann sispe ki defile dan FCC akoz sa. Nou pou explik ou dan sa zournal la ki ete sa, blansiman darzan. Ena enn santenn group Neighbourhood Watch dan Moris. Zot azir kouma enn boukliye kont bann voler, me zot pa pran lalwa dan zot lame. Nou pou dan Montagne Longue dan enn ti moman. Group Yashoda Hospitals pe kolabor avek bann lotorite dan Moris. Zot pou form nou bann dokter apartir lafin sa lane la. Bann operasion mwel oseuz pou biento posib dan Moris. Dan bann nouvel deor, dan Lafrans, Premie Minis Sébastien Lecornu inn soumet so demision apre nominasion so gouvernman yer. Livrezon bann repa, se enn labitid ki bann Morisien inn adopte. Ant enn klik ek enn servis rapid, nou pou al gete kouma sa marse pou bann ki travay dan sa domenn la. Lorganizasion Hajj sa lane la inn manke par bann iregilarite, se seki rapor komision danket pe dir. Bann mankman, li depi bien lontan, rapor pe propoz bann sanzman konsernan anrezistreman bann pelrin. E plis ki 96 milion roupi ladrog inn sezi dan flik an flak, dan enn desant yer dan enn bungalow, finn permet pou demantle enn laboratwar. De sispe finn arete, enn trwaziem, lapolis pe rod zot. Se lor baz bann ransegnman ki enn inite lapolis, dan enn manda dare, finn perkizisionn enn bungalow dan enn morselman dan flik an flak. Trwa misie ti sir plas. Enn la finn otoriz bann lapolis pou rant dan lamezon. Pandan sa tan la, enn lot finn sove e lapolis ape rod li. Bien souvan, nou tann bann mo kouma soupsone de blansiman darzan ek bann sispe zot defile dan FCC, me ki ete sa? Bann repons avek Anju Ramgoolam. Met larzan sal dan masinn pou ki li resorti prop. Blansiman kas, se exakteman sa, enn gran sik lavaz. Dayer, lexpresion blansiman kas, an prinsip, vinn depi bann lavri otomatik ki seleb gangster amerikin Al Capone ti pe servi dan bann lane 1920 pou disimil so bann profi ilisit ki ti pe zenere par so bann aktivite ilegal. Larzan sal ti pe insi melanze a bann reset legal, seki ti pe rann li prop ek difisil pou bann otorite retrase. Mem de no zour, dan plas lesiv, nou retrouv souvan bann sosiete ekran, bann kont offshore ou bann investisman imobilie. Kifer, pou ki larzan dorizinn doutez, souvan derive depi trafik ladrog, koripsion ou frod, gagn enn laparans legal? Li sinp, setadir si lapersonn li pe rod montre ki li pe gagn larzan de so biznes, li pou al ouver enn kont lor non so biznes, li pou al labank, li pou al esey fer labank konpran ki sa larzan la vinn depi so biznes. Me toutfwa, labank osi ena enn responsabilite kom enn reporting person sou lalwa pou li fer so bann due diligence, et cetera, o moman kan li pe ouver so kont ou o moman ki lapersonn pe fer sa bann depo la, pou li make sure ki lapersonn pe deal avek larzan prop e non pa larzan sal. Kote Financial Crimes Commission pe esey zisteman anpes ki larzan sal melanze a lekonomi reel. E sak tranzaksion sispe deklans so prop sik esoraz zidisier. La, nou pou remont o money trail, nou pou get tou so bann akizision ki li'nn fer, tou so bann deposit ki li'nn fer dan labank, nou pou al esey gete ki so lawful income ete, dapre records ki nou ena, par exanp, a la MRA, ki so bann filing ki li fer o nivo registrar si li ena enn konpagni, e osi nou pou apel lapersonn pou demann li so version. Me atansion, bann lesiv zordi deplizanpli sofistike. Avek bann kriptomone, kazino, servis anlign ou bann transfer internasional, bann kriminel finn trouv bann nouvo masinn a lave bien performan. Nou pe gagn le soutien de plizier pei, inklian Lind e mem Lamerik, sur le kote kriptomone. Nou osi ena nou bann prop tool. Par exanp, isi, nou ena nou Digital and Forensic Lab, kot nou ena bann exper isi. Alor, prosenn fwa ki nou koz blansiman kas, nou bizin gard antet ki sertin brans zot masinn a lave pli souvan ki lezot. Me se pa pou lav zot linz. Enn nouvo akor de prinsip pe akseler formasion dan nou servis lasante piblik. Group ospitalie indien Yashoda Hospitals pe pran langazman pou reley so savoir-fer ek so pratik pli avanse a bann Morisien. Bann detay avek Rupesh Najuda. Bann mision delika, kouma transpor bann organn oubien bann konesans teknik, kot lavi pasian depann lor sak segonn, bann veritab lekours kont lamont, bann lekip group ospitalie indien Yashoda Hospitals, baze dan Hyderabad, konpran bann mwind lexizans. Sa signatir la konfirm transmision enn lexpertiz efikas a tou bann lirzans medikal. Sa vizit la inn osi permet pou etablir bann kontak. All high-end treatment, whichever is required. Tou bann swin o de gam ki li bann bezwin ek bann spesialite, Yashoda pou propoz zot a bann Morisien. Avek so partenaria, nou pe viz enn program konzwin. Nou bann medsin pou vinn isi pou pratik bann konsiltasion extern ek bann intervansion chirizikal si neseser. Nou pou form egalman bann infirmie, bann teknisien ek mem le personel administratif. So train technicians, and even in case of admin people training is required, we are always there. Bann traka lasante nepli parey zordi, ek bann lotorite anvi ranfors bann lopital pou gard enn ritm konpetans fas a bann defi medikal. Avan nou koumans nou MOU osi, li ti fini avoy dimoun pou ed nou. Medical oncologist la, li ed nou pou fer bone marrow transplant, so bann preparasion. E nou pe koumans travay lor la, bone marrow transplant, ki nou pe koumans fer dan Lil Moris mem. Nou kapav ena bann vascular problem ki dan lipie, tousala, kot boukou dimoun pe anpit lipie. Me nou, nou pou fer enn manier ki nou pou travay avek zot, ki nou anpes bann dimoun la pou zot kapav at least regagn zot sirkilasion, pou zot kapav travay normal dibout lor zot lipie. Zot bi se antrenn nou dan enn fason ki pli tar, ki noumem nou kapav debriye. Finn aprouv bann modalite, Moris pe konekte li a enn vast rezo institision global pou garanti ki bann sitwayin gagn bann meyer servis. Nou ena kote cancer, nou ena kote vascular surgery, nou ena neurosurgery, sa osi zot dakor, nou neurosurgery. Apre ankor enn de bann field osi, dan leker osi, zot dir mwa, bann high-tech, bann operasion ki kapav fer. Nou ena mank de medsin dan nou bann lopital, mo pa pou kapav tir tro boukou pou anvwaye, me pas a pas, item par item, nou pou anvwaye. Bann partenaria dinamik, soup ek rapid pou diriz nou bann linite ospitalie piblik ver bann swin a lapwint teknolozi par bann profesionel an permanans perfeksione pou pran swin bann pasian morisien. Bann sinp kann labwason ek bann kapsil kafe kapav vinn bann bizou ek bann lobze dekoratif. Enn ti lantrepriz, Bronze Brothers, zot fer sa. Plis detay avek Priyanka Ori. Dan latelie Bronze Brothers, bann kanet ek kapsil izaze pa fini dan lapoubel. Ramas zot ek fonn zot gras a bann teknik de fondri tradisionel, enn savwar-fer ki pe disparet. Avek enn lekip trwa dimoun, nou dir koumsa, be, ki tou sa bann kann ki trene lor sime la, be kifer nou pa, mo dir, donn sa enn lavi. Parski tou zafer metal kapav fonn. Bann ba tanperatir sa. E la nou koumans fer sa travay la. Mo kapav fer mo metie. Mo espere enn zour, kouma dir sa, sa li propaze e ki dimoun rekonet nou, parski pa trouve sa. Answit, metal fonn la et verse dan bann moul espesial pou donn form a bann bizou e obze dekoratif. Apre sa, poli ek rafinn sak pies pou fer li briye d'une nouvelle vie. Depi 4 an, sa inisiativ la donn enn deziem lavi a bann dese aliminiom tout an protezan lanvironnman. Nou trouv enn mwayin pou fer bann moul, maket, pou nou kapav reprodwir bann pies souvenir ki nou kapav revande sir marse lokal. Nou fer bann meday, epi nou fer bann pies, gro pies an bronz, nou fer bann pies personalize osi. Pou Bronze Brothers, resikle se plis ki enn zes ekolozik. Se transform banal an presie ek rapel ki enn sinp dese kapav vinn enn ev. Dan bann nouvel deor, Sébastien Lecornu inn soumet so demision azordi. Sef de Leta inn aksepte depar Premie Minis Sébastien Lecornu, li ti pe fer fas a bann kritik. Eski nou pe al ver enn lafin ver lager dan Gaza? Antouka, bann delegasion Hamas, Israel ek Lamerik pe negosie dan Lezip azordi pou liber bann otaz ki dan Gaza. Prezidan amerikin pe demann ki sa dosie la avanse bien vit. Enn tanpet lanez inn blok enn santenn dimoun lor montagn Everest. Bann lekip sekour, zot touzour sir plas. Bann lotorite inn sispann bann vant bann biye e ki'nn ferm akse a zonn panoramik lor montagn Everest. Sa bann dernie lane la, bann Morisien inn adopte sistem food delivery e nou al gete kouma sa marse avek Chatendra Sitia. Ou finn sirman trouv zot pase lor semin, souvan a tout vites pou livre zot repa. Zot se bann koursie servis livrezon manze. Miss Daisy, bonjour. Enn fwa ki komann klian la aksepte par restoran, bann livrer gagn enn notifikasion pou pran koli la. Top, merci. Allez, au revoir, bonne journée à vous. Bonne journée. Ki zot freelance ou full-time, se enn travay ki zot kalifie kouma gratifian. Li enn travay, li pa monotonn. Toulezour, ena bann nouvo zafer e seki pli inportan, e nou zwenn plin personn. Li pa enn travay kot ena boukou presion. Koumadir, ena enn bon kominikasion avek admin, bon kominikasion avek klian, tousala. To gagn enn extra bon lapey. Sa depan osi kantite livrezon ki to fer. Enn fwa manze la rekipere direksion pwin livrezon, bann klian kapav swiv bann diferan letap zot komann. Bonjour. C'est très user-friendly pour moi aussi, vu que je suis à Ebène, c'est pratique pour recevoir ma nourriture. C'est livraison bien rapide. Même concernant le paiement, mo kapav fer scan to pay. Laplipar bann abitie ki itiliz zot aplikasion souvan. Per week, seven, 10 times more than that, because I don't get time to cook because of my lifestyle, so I usually order. O nivo bann operater, sak komann swivi alalet. Bann ler de pwint, se sirtou ler dezene avek dine, alor ki sertin kouma Deliveroo travay dan enn lanvironnman tradisionel, lezot kouma Hungry Dodo privilezie teletravay. Aplikasion li deza otomatize, me nou, nou la pou asire ki tou pe pas bien. Parski ena defwa ki bann komann li cancel, ena defwa ki ena bann refund ki bizin fer, e ena defwa kot ena de komann ki pe al pou mem klian, me la, se nou admin ki rant an ze, kot li bizin asir li ki enn sel rider pe gagn de komann alafwa. Bann servis livrezon manze finn pran lanpler sa bann dernie lane la, enn langouman ki di a plizier fakter selon bann loperater ki vinn avek bann defi. Une évolution exponentielle. Actuellement, nou ena enn acquisition entre 15 à 20 % de nouveaux clients chaque semaine. Ça rentre dans les habitudes maintenant, avec la technologie qui se développe tous les jours. Mais je crois qu'il y a aussi un contexte socio-économique. La plupart des couples, maintenant surtout les jeunes couples, monsieur et madame travaillent tous les deux. Donc il y a des horaires compliqués parfois. Il y a aussi ça, il y a le temps. Les Mauriciens sont de plus en plus pressés et donc ils veulent être livrés, mais aussi être livrés rapidement. Fer livre an selman de trwa klik, enn labitid ki pe redesinn bann kontour de fason nou konsome. Depi 2022, 103 group Neighbourhood Watch inn kree atraver Moris, selon Crime Prevention Unit. Neighbourhood Watch, se enn aksion sitwayenn pou protez vwazinaz ek anpes bann vol. Apre bann resan ka vol avek violans, Neighbourhood Watch Montagne Longue inn vinn pli vizilan. Kavin Tapesa. Bann zimaz CCTV pe temwagn de seki pase souvan dan lanwit, kan bann abitan pe dormi. A 1 er dimatin, sa voler la pe eskalad enn mir avek enn ezans dekonsertant. Apre ki li'nn penetre dan lansint enn lakaz, sa voler la pe profit dife ki loto la pa ferme akle. Lor sa bann zimaz la, enn voler ki pe pran tou so letan e ki pe rant par efraksion dan enn lakaz. Apre plizier vol sa kalite la, Sourad Jitun, enn abitan Montagne Longue, inn desid pou reazir. Avek bann abitan de so kartie, li'nn kree enn group Neighbourhood Watch ki ena 25 dimoun. Zot efektie bann rond dan bann lari di kartie pou reper tou konportman sispe, enn rol sirtou diswazif dapre li. Souvan bann motosiklis e otomobilis fer demitour kan trouv zot. Lasware, kan nou fini dine, nou sorti lor sime, nou fer bann group, nou fer bann shift, e nou res lor sime, nou veye. Vi ki li pa enn main road, se zis bann abitan ki sipoze travers par la, pena boukou veikil ki pe traverse. Nou kapav get enn kout kisannla ki pe pase, kisannla pa pe pase. Si nou trouv bann kiksoz louch pe pase, be nou aret zot, nou check enn kout. Depi nou koumans fer sa, ena bann ka nou trouve, nou finn realize ki ena bann dimoun inpe louch ki pase. E bann la osi, kan zot trouve ki nou la toultan, toulezour nou la, be, inn aret, tou sa bann aksion de vol la, inn arete la. Bann manb group Neighbourhood Watch Montagne Longue kominik par WhatsApp, zot inn kree de group, enn avek bann manb aktif ek lot ki konpoze de bann vwazin. Zot pa ezite a angaz bann konversasion avek bann dimoun ki zot trouv sispe. E kan enn voler pri lame dan lesak, group la alert lapolis. Toultan kan nou finn pran sa bann aksion, veye, et cetera, et cetera, nou finn res an kominikasion avek lapolis. E kan nou finn trouv kiksoz de louch, nou finn fer bann la kone bann aksion ki finn pran, bann la zot fer bann tour, et cetera, otour dan la lokalite. Le mot d'ordre, se lavizilans. Bann manb pa anvi sibstitie zot avek lapolis, me plito diswad bann evantiel akt kriminel dan zot kartie. Demin, Patti Attan pou prezant so nouvo album, Lanwit Lizour, enn album ki ena 15 tit ki pou devwale dan Institut Français de Maurice. Candy Mangra. Enn album ki ne avek enn kolektif, enn kreasion plizier lame pou enn sel koz, lamizik. Tous ansam pou enn sel proze, tous lam. Lartis Max Garouya sign bann desin, lalinn, tandi ki Kim Iptong, realizatris, finn konsevwar poset la avek so bann viziel interyer. Lalinn, morso ki amenn lalbum la, li rann omaz bann ki'nn kit nou, ki nepli la. Se enn morso ki nou'nn ekrir pou lalinn, me osi pou tou bann dimoun ki nepli la. Parski dan nou langaz kreol, ler nou dir lalinn lao, li ena enn doub sans, kot li pe dir ki lalinn la, li bien lao, me osi ki la, sa dimoun ki'nn kit nou, linn lao. Donk, se enn omaz ki nou pe fer a nou bann dimoun lao. Lor sa album la, nou pe rakont boukou lor bann kont, lor bann lezann ki ena dan Moris. E nou trouv sa tre inspiran, anfet. Donk, nou ena bann morso ki koz depi Muria Pahar, ki lezann Siamtaka. Nou kre bann kont, bann ti zanimo ki ena dan Moris. Anfet, tou sa kote mistik, mitolozik la, nou trouv sa bien inspiran. Patti Attan invit nou a enn zoli balad mizikal, enn pou tous, tous pou lamizik. Lezamoure bann sanson a text, zot pou kontan trouv Trap Lekim, Dime ou ankor Lalbatros, ki'nn tradwir an kreol par le poet Michel Ducasse. Nou fer enn pwin lor nouvel eta aster la. Selon stasion Meteo Moris, enn ase for antisiklonn ki dan sid bann Maskarin pe fer nou gagn enn divan modere dan nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou niaze lor bann terin elve ek lor bann versan ouvan azordi aswar ek demin gramatin boner. Letan pou mi kouver ayer, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor litoral. Pou ena bon letan pandan lazourne. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 25 degre lor plato santral ek ant 27 ek 29 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sides lor 20 a 30 kilomet er avek bann rafal ziska 60 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lor 2 met 50, bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot demin 0 er 31 ek 12 er 39, mare bas 18 er 31 ek demin 6 er 44. Soley pou leve demin a 5 er 46. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.